KATV a news along Birta Kilang do anapan nili dengmir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo. Birta do an angton pen arjusuna. Karbia khetu methang arong rup habar hapat along kedo kithak jiaphan arnam arni pen kachipa misen jiaphan rongker nang arkli bom bang bom lo. Bangso rongker karklia por arni si Vietnam ji pura kedamtang KAC along ASDC Racharia song kechari bomahut Isia por pathik ponsi ar koini phai pho arnia bangki Karbianglong angkang pialongta rongker arklipon bomsi bang bomlo. Puthot KAC along Congress kacharia hoda bangki ar koini phai pho arnia bangki ke choklim kalipura thang ni phai pho arni si pathik nangji pura puthot thang ni phai pho arni pathik pon thudera jok Karbianglong alo isi vera khia tum angbong sutami ningkani sialong phongni rongker karklia sai deng pondetlo. Hala bangsor ni pen ASDC aphan ke kroya rata tuma bangke ar koini phai pho arni si non puanta rong ke rong op nang arkli bom bang bom lo. Thang ek tarik ini tum kalbiatum anikan kimilo lapentu aku nikan mico darate ini tum rong ker po rat pen det pen mikar pen mitur pen tangka kilongan maha kilongan so kilongan sang kilongan tim kilongan kilo. Lapen Congress Racharia song atum pena bangke thang ni phai pho arnia bangsi rongker nang arkli bomlo bonta laki isi ke misenang thekali KEC bet rongker rong op karkli isi beta potsi latum po bangchi pupera arni si bet pathik pon beta sonti misenji bonta non ke thek pon longa tengke karbia kheyang bong sutami ning isi ka beyang thega bangke ningkan ke cheng pena matsi klangdak anpinlo ajat sutami thang ni phai pho arni karbiang longang kang pi ke ongdung arong rup along rongker karklia sai deng pon thusi methang rong rup ke misenjia phan sai deng pon iltu mangi labang so thak bang pudang athe nitum asar ke chuta non helang 1995 ani kan si sar chulo sar hala sar ke chu nilpu do pen tame la 1995 pen wang bom tame la sonsi la February mane karbi ning kan mi ke February pot aku bazar long tame ichi long tame tonu hota tame la sopor bang asap ador kom chet iti asila bangso ador ke kom pachit tondun mate karbi ning kan mi ipta February 1 tarik pulopola si pala arpoi tarik khole thik nun dia sita nitung la soni mangsi aprang man thik dia masi non pu sita me ladun thik thedalo nitung la sila so karbi ning kan mi tarik kho bangsi Pen ate itu ke ningka itu February artikel si ini tum ke than kili pot jekle mai pu lati ni tum rong sarpen ni tum ciparai pen si ni tum lati klem ni tum kitok bom mi bom ni tum ang pen ni tum rat kuan ni nak ni tum dom tharo rat dotang lo tan ni tum la so than kili kimi jani ni tum nonaku choklem chodamo reng dok nu tamne mi phun la News report Harting Ronghang KATV News Hemalong punoi ang tanalong punoi nangli kupini ke ongdung chujuna mei pulote keron ke bak abang ke dokinang son athe keron ke bak abang pulote okhan le do sutame asap akaturado bonta pini pena bangke nang tumbang so keron ke bak abang ka ve pena jok asai ang hor kardik endunang lelo jongsi nangli hemalong adamasar birthday lapen kaprek thetan asaya mo along anam ki jumpen ruthai dunjia phanpura manja hidim teron arong asar pimar bangkre trok atum chingrum si sengmi ruthai catering group kedamtang thang ni phai pho arni sengpon tanglo bangso ke he ke hormate catering group ke sengalong rohila be pi pen mei phi ar pudeng ponsi sangmir so tisupia phan kongchun bang pi pek ponlo Nilitum labang so song ke sengpon ke komat niya hemjong si thetan asai kedeng pon jialong ruthai akinang sot pulote nilitum sengme ruthai catering group atuma phan nang berta iktami pusi pachini pon pini nilitum la sengme ruthai asong ke seng ke ladak man jahidim teron pen sinitum ke seng lo la pen nilitum labang so group ke seng ke lahen lo nilitum konama party ke do birthday tamme ba biya tamme jongsi nang litum ru ke thaya phana ke nang sot pulo dangte ni ditum phanang kontek lote ador ki zoom ben long ekji la sini ditum bang la akamatha dam pen sini ditum bang sa group ti seng la ke ni ditum man jahidim teron ani mardiat tum
nilitum labang so group ke seng ke lahen lo amian ka ci ir la ke seng meru thai pusi nilitum amian ci ir lo la ke nilitum nahok adi malong stame karbiang long adang an ke nahok le nang hang seta birthday punon party ke the bia baru long pustame nang litum akinang ji pulote nilitum pan contact lo tang te nilitum labang so a group pen wangsi nilitum seng meru thai a group pen ru thai pon arni ke ong ko pen sinang pachini nang ji Ni ga ana prang pen. ni thama prang pen pulotang te chok ji Nilitum aphan anam ki jum pen le nang pi sitami nilitum wangji lapen ke chotang pole phukok an sitami nilitum ahin pen si ingthipon etsi champi te kangji pusi klardak pen pachini pon lasi komat ne tum metha hemalong chojun mate ke choki juna mei do pulote nilitum aphan nang pachini pon sitami chok nilitum wangji puta ningje pon thu ke thai la pen Jong hor mu hai bang nitum sapa kang ko pinya ke tiar ti parok parak an nitum ti hum te kang ko Popipia asai long tinggal tum kidum ji pan min hang. nitum ki dun ji ke nang ke hang aling asai long sami nitum dun ko Contact number ni di President na contact number ke lahan lo 9101-466-726 9101-466-726 lagi ni di President na number lo Nalimen ke? nilimen ke Rohila Bepi kadak hidim teron manja Angke secretary bangke? sang mir soti sopi la da hitim teron manza nilitum aphan nang ka humri ji aphan pute la screen along ke paklang 9101466726 lapen 936641730 along nang humri lote long ikji pusi ning jepon news report Harsing Ronghang KTV News West Karbianglong Angkang Pi Lason Si Chinthong Amri Ronghang Lapen Socheng Constituency Angkang Thang ni phai pho arni pen phurun ke thom guna utsav 2024 asai deng ponsi kapichun ji pen self evaluation asai kedeng kedam tang surihini ra crate rock sianing kan asam sarkar pen quality education kapidonang ji pua ke mang pen kabor ipon along guna utsav biponsi pining an phurun phonang choksi West Karbianglong Angkang Pia phan non an phurun ke thoma phan pura guna utsav paman pon Lason thak thak si pini pen thang ni pioneer cap arni an angbong ang tan pen asat lang external evaluation pedoji Lasolong ang krak pen bir takilong ateng pulote panchayat and rural development asai kam kilang abang pri Esther kathar PPNC kilang ponji aphan arpu ki pialang longtun Chinthong Education Block arlo kadoka be school hum pharo isira truck sike bra ke thoma phai angbong pen kadoka be ke charlia phai ke dolake suri truck sira pharo ner kebra truck si anlong pon lasolong cluster inko rahini thak pon si school hum phokebra ner kep thak pon si sadlang angdeng angkang pi pen ni thoma baha guna utsav 2024 mesen pen kapichun japhan mangpon Morning assembly that pen 5 minutes sabang violence setting pen isem student at inhan in follow attendance that pen 9:20 pen bangke exam ti tok panceng lu 9:20 pen 12 an baji Ukrainian exam tok judlo exam tok judat pen baji Ukraini pen baji 12 to 1:45 an bangke usomar khan MDM ke picho por ठीक पलो ना गवर्नमेंट पे ना पिया अतेंग पे निली तुम का फॉलो पन ini ke la gunot sob ke nili tum bagi day 1 na day 1 day 2 day 3 kudu nili tum hani day 1 si na kita kenapa bang sela external evaluator iki bagi kenap silang gini gitu manong Laso teng pen thang ni phai pho arni Hamren Habe LP School along sitami guna utsav paputhak kachisik kachedang pedosi klim somara tum pen lo than bang angbong kachethan kachimum pen kachisik kang hongmek asonsi thekpon kedam tangan ingkan grade A kelong pen puthot grade A+ kelong dun jiaphan Hamren Habe LP School headmistress kabon kram sapi pen aning chepe thekpon pini nili tum pedangan bor ipon langsung la so grade kapar lu poli pan pini A+ kali sa AM kelong pan se bori pon lo ya sa pini ngabang la kedam tang holiday do pik tana jok enrollment bang pini bang 100% do pini ngabang 100% ago ada pen la we marsi ngamil ate 111 student ang bok pen pini present News report Daniel Inghi KTV News Hamren Pinia Berta Lapuan si Kangton Iklo Domi Thak me Kardom